Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 22 tarík Epril 2024. Aijjar hóboror surhí. Myanmar NUG r hókumotor huñciyari, Arkan State Rohingyar military nofroti. Amerikanor hókumotor parliamentor faisala Ukraine, Taiwan, Israelore modot goríbor. Kataror presidentor sofor Bangladecót, Folostin Rohingyar mamala hól goríbor. Thailandor Prime Ministeror sofor Bormar bordaror hálotore saibor. Arkan State Rohingya toiyari Bangladecót golibor, Rohingyar ferecani. Chainar hókumotor boitók, Amerikanor foreign ministeror sofor Bormar mamala hól goríbor kucíc. Arkan State Mog hátiyar dóijjere daiyot toiyari, Rohingyar fuaindóre military modé loibor. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duan Lashi lar hókumotor Deputy Human Rights Minister Aung Kyaw Moe de NUG r hókumotor daittor hottún Myanmar Arkan State budi nongódde héndilla ekka hotte oinno cóor ókkolor modé military ye adamabazi gorí bola zori Rohingya ókkolore dóri ana héndilla Arkanor bútore Mog hátiyar dóijjere dair hélaf horotal gorí Mog hátiyar dóijjere daire nosaibolla bóli military ye bola zori hátiyar dórai ana Rohingyare horotal gorédde yíanor modé decóitta ókkolore huñciyari tákibolla de héndilla Arkan State or bútore military ye héndilla koumor bútore, dórmor bútore nofroti foida óde héndilla uskai diyéna horotal gorédde yían koumottú zani faron becá-becí zoruri bóliyo héndilla NUG r minister Aung Kyaw Moe de NUG r hókumotor daittor hottún elan goijjé de híyanor fúañti ana héndilla Mog hátiyar dóijjere daiyar hotá hoiya zimmadar Kain Thuka torfóttiyo Arkanor bútore military ye héndilla budi nong cóoror elakar modé international dai ókkole modot goré de héndilla gór ókkolore fura diyéna luksán gorí felaiyé bóliyo hoiyé. Yían óiye de NUG report. US President Joe Bidenor hókumotor parliamentor zimmadar Mister Mike or torfóttun héndilla parliamentor dai ókkole búre faisala goríyore tinnán decóre héndilla US dollar billion uore foijjonto larair de insaniyotor modot gorí zaibolla bóli búre fas goijjé de. Ér bútore héndilla Amerikanor hókumotor torfóttun Ukrainor President Zelenskir hókumotore US dollar 61 billion uore foijjonto modot gorí zaibo de yíanor uore Zelenskir torfóttun becá-becí Amerikanor hókumotor dai ókkolore cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti ana héndilla Israelor Prime Minister Netanyahur hókumotor daire 26 billion uore foijjonto muúmikká modot gorí zaibo de híyanor fúañti ana Taiwanor hókumotoreyo 8 billion uore foijjonto US dollar modot gorí zaibo de híyanor fúañti ana Amerikanor hókumotor torfóttun tinnán dec inore muúmikká lagatar modé sáñt diyéna héndilla larái ókkol soledde hálotor uore modot zari rakí zaibor asé bóliyo hoiyé. Yían óiye de US report. Kataror hókumotor President Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani torfóttun 2 dinolla Bangladecót sofor goríbor asé bóliyo Bangladecór Foreign Minister Doctor Hasanor torfóttun elan goijjé. Kataror President Bangladecót 2 dinolla sofor goríbo de ibát diyan decór uore muúmikká ham horosor uore de decóitta manúic ókkol ham goríbolla de héndilla bout kisímor totallukor uore sofor goríbo de hálot loiyéna héndilla diyan decór mabelar uore muúmikká zoruri sáñte mocora gorí zaibo de. Ér bútore ek lomborot Bangladec Cox's Bazar kemor bútore Bormar hókumotor zulum háiyéna toitta fori asé de héndilla Rohingyar mafolaré de lamba thaim foijjonto Israilor zulum loiyóre mukabela gora foredde héndilla Folostinor mafolaré hól goríbolla de muúmikká duni decóre torki rakí ham gorí zaibor asé de híyanor fúañti Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttu yó Kataror hókumotor presidentor beca beci cúkuriya gán adai gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Katar report. Myanmar odde Thailandor bordaror cóoror Mae Sot hoóde zaga híyanor modde Bormar lorair zoriya decóitta ókkol refugee de toitta zaga loibolla sahara loiyé de héndilla hálotore saibolla nize baze Thailandor Prime Minister Srettha zaibo buli hoi aziya elan goijjé de híyanor fúañti Thailandor hókumote nize baze zaiyóre Bormar atarafor hálotore yó saibo de híyanor fúañti héndilla NLD r hókumotor State Councilor decóittar buddí doiya Daw Aung San Suu Kyi de NLD r President U Win Myint ore Bormar decóittar zimmadar hísafe hámica rakí zaibo de hálot yiánor uore mani zaibolla buli Thailandor hókumotor hañse héndilla Thailand Myanmar de international dai miliyóne 300 or uore foijjonto sign goríyóre Thailandor Deputy Prime Minister Parnpree hañse mafola yiánore tahkikat gorí NLD r hókumotor hañse modot goríbolla de héndilla Thailandor hókumotor torfóttu yó NLD r decóitta zimmadar ókkolore zoldi zelottú eri dibolla buli military hañse yó dorhás goijjé. Yián óiye de Thailand report. Myanmar Arakan State or bútore military council de héndilla Mog hátiyar dóijjore daiyor lorair dormiyanor mazé Arakanor bútore Rohingya ókkolor honó zanor hefazoti entezam nái de híyanor fúañti fara ókkol fura di féledde hálot loiyóre Rohingya ókkol nizor zanore basaibolla buli Bangladecót gólibolla kucíc goredde héndilla Teknaf de Cáfodiyar elaka modde 2000 or uore foijjonto Rohingya ókkol Bangladecót gólibolla buli ehón entezar goredde hálot loiyóre héndilla Bangladecór BGB ókkol bordaror elaka modde nái de héndilla zagattún gólibolla kucíc goríle yó Rohingya ekzonor fisé 20,000 de 50,000 or uore foijjonto héndilla Bangladecór dalal ókkole thiañ loiyóre Rohingya ókkolore góladde tákile yó ehónor thaimor modde 2000 or uore foijjonto Rohingya ókkol Bormar de Bangladecór doriyar saidor modde fori asé, hítarar hálot beca beci hóraf ói aiyér de híyanor fúañti muúmikká Rohingya ókkolore Bangladecór modde gólitou no dedde óile Arakanor bútore yó zulum soledde óile e Rohingya ókkolottún hána fira de táka de dukkór hálotor modde beca beci mukabela ókkol gorá forer buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladec report. Amerikanor hókumotor President Joe Bidenor hókumotor Foreign Minister Antony Blinkenor torfóttun Chainar modde sófor goríbo de ibát héndilla Chainar President Jinpingor hókumotor dair loiyóre mocora gorí zaibo de ére bútore hokkán decór uore muúmikká mocora gorí lorai de ferecani ókkol bari aiyér de hínore homai zaibolla de Chaina de Amerikanor bútore lamba thaim foijjonto ferecani soledde mabela ínore hól goríyóre duni decór bútore cántir torof wafes boni aibolla buli kucíc gorí zaibo de híyanor fúañti Chaina de Amerikan loi mocora goríbo de ére bútore Bormar bútore lamba thaim foijjonto decóttar bútore zulum de military power kop gorí decóttar uore zulum ókkol gorí aiyér de hálot ínore hól goríbolla de Ukraine de Russia de héndilla Uttor Korea de oinno aró dec ókkolor mabelare yó hól gorí zaibolla buli Chainar loi kucícot tákibo buli yó Amerikanor Foreign Minister Chainar modde sófor goríbo de híbar torfóttun hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State or bútore genocide háiyóre basi asé de héndilla kissú Rohingyar uore beca beci Mog hátiyar dóijjore dair de military torfóttun zor goríyóre Rohingya ókkolore military modde cámil ówa foribó buli hoi Mog hátiyar dóijjore dair military chief Than Min Naingor hókumotor dair torfóttun Buthidaung cóoror modde asé de héndilla Rohingyar fuain 100 or uore foijjonto Mog hátiyar dóijjore dair military hamor modé gólibolla buli dhaki loi giyé dé. Héndilla hálotor modé asé dé híyanor fúañti yó na. Rohingya ókkol ehónor thaimor modé Mog hátiyar dujire dhaiyé dé military torfóttu yó loráir zoriya basit no faredde héndilla Rohingya ókkolore duní thaim modé military hamot táka foribó buli hoi aziya elan goijjé dé. Ér bútore Rohingya ókkol ehónor thaimor modé ferecanir sáte mukabela gorá foredde hér bútore Ratirong de Budirong cóoror Rohingya ókkolottún becá-becí fuain ókkole dhoror hálot loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti yó na. Ehónor thaimor modé Mog hátiyar dujire dhaiyó Rohingya ókkolore military sáñt no diyó na, Mog hátiyar dujire dhai ókkolore sáñt diyó na, military modé gólibolla buli becá-becí zur gorédde, dómki dedde héndilla asé buli yó Arkan Times modé ferecanir sáte report goijjé. Yián óiye dé Budirong report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.